Haike norok mujutong na Israel be Palestine choba nanglaimani tabuk bo payakho. Haike Palestine gachao naine khake Israel ni choba wo belekhe bezalo klaijak. Tai khaksa digi ayang Lebanon fasing naine ni hingake ajagawa achugui tongnai Hezbollah rok Israel no chakrai nangkrai kri khlai hamla khlai tongo. Tai Lebanon ni jaga no kabza khlai Israel rok ajagawa army camp khlai tongjak rong no Hezbollah rok target khlai tongo. Tai amoni bisingo sung kwbangma nukha Israel ni army robo langma chomaro amo bo jaga hanga yang Israel ni north side to noro jaga nugui makhana kaise chikon tete Lebanon haktor go ari rijago a jaga no bisirbak haike borok tungphla layo a Lebanon tongnai Hezbollah rok Israel ni je army rong no o jaga o camp salam tongma rong no amno nosto khlayo tai hamla khlayo missile rok bai rocket rok bai hagenro gajapatio bo nugui makhana Israel lok busuk jaga kopchok khlakhika yang je blue color rong ngake amo Israel ni control lo tabo je ksak tongmani amo simisi Palestine ni bisingo Israel Palestine waro tabuk sukjora ajago borok thikyate borok dukhumanka tabuk sukjora 30900 jon borok thikya tai 72500 jon borok sago dukhuman baikha haike omo Palestine haktor tai Israel haktor chikon chikon nai belai kheno jagani borok thikya haike tabuk phano choba muthakjangnani hiyako tai yang Israel haktor bai choba khlanyani bagai Lebanon tongnai Hezbollah tai Palestine gazao tongnai Hamas rongno chubawi tongo Iran je nangmani silai tops tai missile longno chobawi tongo haike gazao tongnai bororo tabo abisinguno chopjage tongma haingkha yango Gaza bai Egypt ni border ro close khaja o jagao amoni bagi yang je Gaza ni borok Egypt fasingo thangai meya kharoi amoni bagi no gajapati bisingo tongnai rok tabo borok chopjage tongma hai borok ni kuno chana nangnani je sal phake je dorkar na mane amo jotono Israel ni bisingtike phayo noro o jagao border nugui makhana busuke crack khairja busuke crack ka fencing border ja o jagao cable angkano parangai meya amono jeo Gazao Hamas tongnai rok borok hakor bisingti se samung khlayo hakor bisingti ke bongni je nangmani mani rok silai rok tops rok naharo ta yang Yemen fasingo Houthi rebels ni kaisa group tongo koktomani bisingti saimamani moting ka borok no rang chalugui tongnai bo fund dei tongnai bo borok no help khai tongnai bo Iran hnoi jeng saimanu yang red city kebo kaisa suk Israel ni support khlaiye mani tlang thangkai norok to saimanu Israel ni sobo support USA amoni bagini jesake pano nosto khlaijagu red chini map ngakai komo yang hangkai Saudi Arab o jaga no yang tui kebo kaisa suk je Israel ni help khainai bongni support khainai haktorok yang tui weapon hayake chamung nungmu phane jesapan tlang hakai boro hamla khlai hake nungo sakang kaisa cargo ship andike drone bai nosto khlaijaka a jagao khoroktam borok thike hake norok tebo video kaham ketal update no tui nainyan hingai channel no subscribe khai bell icon no click khanya ta pok di jepura ang video ketal dao nonoro notification sokinya ni bage te comment bo khlai norok beti hai video nang tinin video amsung no hambai